Sigríður Etna býr í Grindavík en fædd og uppalin á Tálknafirði. Hún að gefa út sína aðra barnabók nú fyrir jólin, þar sem íslensku jólasveinarnir koma við sögu. Hilmar Bragi hitti höfundinn á bókasafninu í Grindavík. Ég heiti Sigríður Etna og ég 28 ára og fædd og uppalin á Tálknafirði. Ég yngst í 9 manna systkinahóp og á 2 stelpur hér í Grindavík og bý hér með þeim og manninu mínum. Ég hef alltaf lesið mikið og svo tók ég áfanga í framhaldsskóla barnabókmenntir og þá kviknaði áhuginn á góðum barnabókmenntum og ég var búin að kaupa mjög margar barnabækur áður en ég átti stelpurnar mínar og við eigum mjög mikið af bókum heima. Maðurinn minn alltaf að segja að nú sé komið gott en ég held að það sé aldrei komið nóg sko. Þóttu svo meira segja duglega að koma á bókasafnið og taka bækur. Hver svona hugmyndin á bakvið fyrstu bókinu sem gafst út fyrir 2 árum síðan? Þegar ég átti stelpuna mína, 2014, þá var hún heima mjög lengi. Hún komst ekki á leikskóla fyrir að vera 2 ára og voru mjög duglega að fara vestur á Tálknafjörð til foreldra mína en þau fluttu í sveit fyrir 8 árum. Og þegar ég fylgdist með henni í sveitinni og bara náttúrunni í kring hvað hún naut þess í rauninni, þá langaði mig einhvern veginn bara að leyfa öðrum að njóta og skrifa svona hefðbundna eða svona sögu íslenska hefðbundna sveit með smá svona aukadýrum eins og eru í sveitinni á mömmu mín og pappa eins og býflugur. Svo með seinni bókina mína að þegar fyrsta bókin kemur út þá kom ég á bókasafnið og ætlaði að taka jólabækur fyrir stelpuna og þá fannst mér úrvalið ekkert vera neitt rosalega mikið og þá kom hugmyndin, já ok, næst skrifa ég jólabók. Já, þetta eru systkin Etna og Enok í báðu bókunum og nöfnin frá þeim, gaman að segja frá því, að þegar ég var í háskólanámi, ég heiti Sigríður Etna og það var strákur með mér í náminu sem hét Hjalti Enok og vinkona mín sagði ef ég eignast tvíbura þá ætla ég að skýra þau Etna og Enok. Svo var ég að hugsa hver aðal persónan ætti að vera og þá hvað, já, ég hef bara tvíbura og Etna og Enok hljóma bara mjög vel. Og eru þá þessar sögur skrifaðar út frá þeirra sjónarhorni? Já, í rauninni bara það sem þau gera. Textin mjög einfaldur, sérstaklega eins og í fyrstu bókinni, að því að mér langaði að vera bæði einfalt að lesa fyrir börn og líka þegar börn væri byrjuð að lesa sjálf, þannig að letrið mjög gott. En svo seinni bókin, þá svona helmingi meiri texti, það sem svona samtöl á milli þeirra, aðeins flóknari. Etna og Enok hitta jólasveinina. Það hugmynd sem ég fekk bara frá sjálfur mér, því að mér eins og svo mörgum öðrum börnum langaði að hitta jólasveinina, allan þegar ég var stelpa og meira áhugi þá heldur en kannski í dag. En þá hún þannig að hún spannar eiginlega öll íslensku jólin. Þegar að krakkarnir, Etna og Enok setja skóinn út í glugga og svo hverri opni þá nýr jólasveinn og þau beita ýmsum brögðum við að ná jólasveininum. En svo að lokum þá komast þau loksins upp í Grýluhelli og hitta alla jólasveinafjölskylduna. Alla bræðurnar, jólasveinabræðurnar, jólaköttinn og Grýlu og Leppalúða. Svo opnað með aðfangadag og svo lokum 13. Og þetta ekki bara saga, hún mikið myndskreytt og þú ert búin að vera í samstarfi við listakonu við að myndskreyta bókina. Já, ég með ansi færa listakonu. Hún Freydís Kristjánsdóttir, foreldrar okkar eru systkini og þannig að hún að vestan líka og hún hefur unnið í mörg ár við að myndskreyta bækur og ég sé sjálf ef það einhver bók þá laðast ég bara að myndunum hennar af því að hún ótrúlega fær og stundum fengi svona smá samviskubit af því að ég var kannski pínu krefjandi í upphafi í fyrstu bókinni að þá sendi henni held ég 40-50 ljósmyndir hvernig allt átti að vera því ég vildi hafa þetta nákvæmlega eins og hjá mömmu og pappa en hún endaði að fara í vettvangsferð bara af því að þetta var orðið held ég svo mikið af óskum hvernig ég vildi hafa hlutina en svo í seinni bókinni þá kannski var aðeins meira svona frjálst. Fyrir hvaða aldur ertu að hugsa þessar bækur? Þetta fyrir öll börn? Eða þetta bara fyrir foreldra að lesa fyrir börn líka? Sko, með fyrri bókinu allavega mikið ömmum og öfum sem hafa keypt bókina og þau náttúrulega eru duglega að lesa fyrir börn. En þetta svo erfitt með aldur, af því þú getur verið með einhvern í 4. bekk sem á erfiðara með að lesa heldur en einhver í 1. bekk. Bækurnar eru mjög góðar fyrir 1. bekkina í grunnskóla til að byrja að lesa. En svo segi ég líka þótt að börn séu byrja að lesa þá eigum við alltaf að lesa fyrir þau. Og ef þú ert með yngri börn þá eru bækurnar báðar svo vel myndskreyttar að það vel hægt að tala út frá myndunum.
Þannig ég myndi segja þetta sé alveg bara frá 2 ára og upp í 8-9 ára gamla krakka held ég. Ég kom hérna þegar þú varst að kynna bókina þína á 4. föstudegi og það var sannarlega fjör þegar þú varst að kynna bókina. Það var bara margir að kaupa bækur. Já, þetta gekk rosalega vel og það hefur gengið rosalega vel með báða bækurnar. Ég er alveg mjög glöð með viðtökurnar af báðum bókunum. Fyrsta útgáfahófið var hér á bókasafninu og þá ætlaði ég að lesa og þetta var í 2 tíma en ég var í 2 tíma við Freydís bara að árita bækur og selja, þannig að það var aldrei lesið. Svo fannst mér svo tilvalið að vera með þetta á 4. föstudegi og það var rosalega góð stemningin bara þetta kvöld og veðrið æðislegt og það hjálpaði eflaust mikið til og fólk líka bara búið að hrósa manni mikið fyrir og já, þetta var mjög 4. föstudagur allavega. Eru systkinin Etna og Einangur á leiðinni í fleiri ævintýri? Já, mér langar mjög mikið. Ég sé fyrir mér 2 aðrar bækur en þau ætla ekki að koma fyrir næstu jól allavega. Ég er með hugmynd núna allavega bók sem að tengist þessu svæði sem að mér langar að skrifa fyrst. En ég er með margar hugmyndir og ég sá að það skrifa einhver rithöfundur í daginn að hugmyndir væri svo frekar og það á svo vel við að því ég veit ekki hversu oft ég hef þurft að fara fram úr rúminu og opna tölvuna og skrifa hugmyndir sko. Af því það sannarlega eru margar.